Esta fue la última 3 plantas que pusimos. Es el león de esquejes que teníamos plantado del año pasado, bueno, hace 2 años si no me equivoco. Esto creció en 2 años. Y bueno, a ver cómo tira. Tiene un buen abono y a ver qué tal. Y ahora lo próximo es ampliar todo eso hasta la valla esta. Que creo que cabría unas 25 plantas, si no me equivoco, 20 plantas, más o menos. Y la idea es tirarlo un poco para abajo, con el tiempo.